Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Индустрий парк кылдытэмын луоз Сарапулын. Со чакламын ТОСЭР-е пырыны малпась предприятиослы. Али отын 10-эз ужало ини. Трос воштӥськонъёс ОГЭ-ын но ГИА-ын. Кыӵеесь соос но кызьы ортчоз экзамен, дышетӥсьёс конференциязы кенешизы. Удмурт дышетскисьёслэн проектъёсын офиссы ӵектосъя йылпумъянъёс лэсьтэмын, вормисьёс быръемын. Москваысь выль вормонэн. Телеканалмылэсь кык проектъёссэ «СМИротворец» огъя Россия вожвылъяськонын вылӥ дунъязы. Дэри ёросын толон ӝыт сӧриськем газ гумыез туннэ ӵукналы тупатӥзы. Ӟуч Вожой гуртын нимаз юртъер пуктӥсьёс янгышен вылӥ давлениен гумыез пасяны шедьтӥзы. Соин сэрен 550-лэсь уно улон коркаос но ФАП-е, нылпи садэ газ вуттон дугдытэмын вал. Авария бервылъёсты тупатыны 5 часлэсь ӧжытгес дыр кулэ. Трасса та дырлы тупатэмын, мерлыко объектъёсы но коркаосы газ пумен лэземын. Индустрий парк кылдытэмын луоз Сарапулын. Со чакламын ТОСЭР-е пырыны малпась предприятиослы. Электромеханикая завод Сарапулэ мерлык но экономика ӧръёсын азинскись инты вылэ, мукет сямен, ТОСЭР-е ар талэсь азьло пыриз. Азьвыл та предприятие интыын куштӥськем база вал, нош табере азинлыко ужась завод. Туэ табышсы 150 миллион манет котыр луыны кулэ. Нош ар ортчыса ини чакламъёсъя 2 миллиард манет пала луоз. Вераны кулэ, ТОСЭР улсын ужась предприятиосты трос капчиятонъёс витё. Соин ик Сарапулын ужаны мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. Али отын 10-эз ужало ини, эшшо куатез ужкагазъёссэс дасяло. Выль кылдэм предприятиос — со умой уждунэн выль ужан интыос но, кар бюджетэ лыктӥсь коньдон но. Анай-атайтэк кылем пиналъёслы улонниос висъян. Та юан ӝутэмын вал шаерын улӥсьёслэсь эрикрадэз утись муртэн Вениамин Соломенниковен. Туннэ нуналын улон интылы черодын сылӥсь сиротаос 4000 пала. Соослы 18 арес тырмемын ни, озьы бере, егитъёслы кунмы квартира висъяны кулэ. Та ужпумез быдэсак сэрттыны Удмуртилы 4 миллиард манет кулэ. Но элькун бюджет та лыдпусэз шуак уз вормы, вера Вениамин Соломенников. Соин ик пусйиз: кат федерал инлыко луо бере, шонер ӧвӧл, бадӟым люкетэз уксё элькун бюджетысь висъяськыны кулэ шуыса. Кенешемын вал та юанъя Россия омбудсменлы Татьяна Москальковалы вазиськыны. Шаерысьтымы 37 сюрс пиналъёс кыкетӥ сменаын дышетско. Чакламлэсь трос нылпиосын ужась школаос 18 муниципал кылдытэтъёсын интыяськемын. Элькун кивалтӥсь пусйиз: кык сменаысь одӥге выжыны ӧз пӧрмы. Но 2025-тӥ арозь та ужпумез вормыны кулэ. Со сяна, Александр Бречалов вераз школа, нылпи сад юртъёслэн вужмемзы сярысь но. Та вакытлы рос-прос выльдон ужъёсты тупа кулэ каро 124 дышетсконниос. Укмысэтӥ классэз йылпумъясь дышетскисьёслэсь кун экзамен сётэмзэс видеокамераос гожтозы. Та одӥгез гинэ кутэм воштӥськон. Нош соос ӧжыт ӧвӧл. ОГЭ-ын но ГИА-ын выльдӥськонъёс кенешон пумысен кенешизы элькун конференциын. Пумиськон Ижкарысь 46-тӥ школаын ортчиз. Татын дышетӥсьёс арлы быдэ экзаменъёсын вылӥ баллъёс люкало. Конференци нуналэ но татын математикая но ӟуч кылъя тестъёс гожтӥзы. Таӵе эскерон ужъёс татын толэзьлы быдэ ортчо. Та тодметъёс укмысэтӥ классэз йылпумъясьёслы одно сётоно предметъёс пӧлы пыро. 1-тӥ южтолэзёзь соослы эшшо кык тодметэз быръёно луоз на. Но со понна тодоно кутэм воштӥськонъёсты. Кылсярысь, биология экзаменын экология задачаос пыртэмын, нош химия тросгес лаборатория эскеронъёс. Удмурт дышетскисьёслэн проектъёссы офиссы ӵектосъя йылпумъянъёс лэсьтэмын. Вормисьёсты быръизы «Гражданский форум» элькун ужрад улсын. Мы представляем вашему вниманию наш социальный проект, который называется «Виртуальный музей. Зарни шыкыс». Йылпумъясь ужрадэ 12 командаос вуизы. Со Ижкарысь но Можга, Дэри, Пичи Пурга, Шаркан, Кез, Каракуль но ёросъёсысь дышетскисьёс но дышетӥсьёс. Ӵошен кылдытэм ӵектосъёссэс экспертъёс азьын утизы. Пичи Пурга ёросысь Улӥ Постолын проектсэс быдӟым вормонэн герӟазы. Бадӟым вормонлы 75 ар. Сое пиналъёс тодытэк медаз кыле. Нырысь ик ми ортчытӥм анкетирование. И пиналъёслэн верам лыдпусъёссы милемыз паймытӥзы. Пиналъёсмы уг тодо ни асьсэлэсь чыжы-выжыоссэс, кин война дыръя ужам, кин поселениысь одӥг ветеранлэсь нимзэ но вераны ӧз тодэ ни. «Проектный офис удмуртских школьников» ӵектос улсын нырысь наставникъёс тодон-валан люказы. Бӧрысь ёрос куспо дышетскон радъямын вал пиналъёслы но. Озьы огъя емышсы но кылдӥз — 12 ӵектос. Вань правовой воспитание, шуиськом, пиналъёслы. Вань экологический воспитание, экология. Сӧсыр пиналъёсын валче ужанлы сӥзем сыӵе проектъёс вань. То есть пӧртэм-пӧртэм темаосъя. Ми малпаськом, что та 12 проект ик быгатоз улонэ пыӵатыны шуыса. Огъя кариськыса, ӵошен кариськыса. И туннэ нуналлы ми сётӥськом соослы грантовый, пичия гинэ грантовый поддержка, 5000, куинь тужгес но устоосыз пӧлысь проектъёслы. Куинь тужгес усто проект пӧлы сюриз Кез ёросысь Александрово школаысь ӵектос. Татысь дышетскисьёс вотэсэз удмурт карыны малпало. Малпаськыны ке, влог удмурт сямен нокытын но ӧвӧл. Только блогъёс мон тодӥсько, а влогъёс ӧвӧл. И вот решили создать влог, и как там пойдёт, уже всякие эстафеты лэсьтомы, да мар да, мукет школаослы сое сётомы. Грантэн юрттэт озьы ик басьтӥзы Шаркан но Каракулино ёросъёсысь дышетскисьёс. Но вераны кулэ, юрттэттэк, кузьымтэк нокин но ӧз кошкы. Кылсярысь, милям телеканалмы ивор вӧлмытонъя юрттэт сётоз Завьял школаысь пиналъёслэн «Школа онлайн профессий» ӵектоссылы. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Шедьтонъёс но ыштонъёс. Со туала удмурт литература сярысь. «Кенеш» журнал удмурт кыллэсь нуналзэ пусъёнлы кутскон сётӥз. Туннэ нырысетӥез бадӟым ужрад ортчиз котырес ӝӧк сьӧрын. Докладъёсты кылзӥз Светлана Добрякова. Котырес ӝӧк азьын «Кенеш» журнал редакциын ужась Антонида Ермолина калык пӧлын юалляськон ортчытӥз: лыдӟо-а удмурт произведениосты. Солэн таӵе йылпумъянъёсыз: юамъёс пӧлысь 22 процентэз ялан лыдӟисько, 59 процентэз куддыръя, нош 17 процентэз чылкак уг лыдӟисько. Но кыӵе удмурт литература туннэ? Та юанлы валэктон утчало «Кенеш» журналлэн радъям котырес ӝӧкъёс сьӧрын. Удмурт кыллэн нуналэзлы шуыса но паськыт тема борды басьтӥськизы: туала удмурт литература, шедьтонъёс но ыштонъёс. Малпасько, та котырес ӝӧк сьӧрын вераськыса, ми адӟомы, кыӵе выль ӧръёсъя азьланьтӥське туала литература, кыӵе выль темаос кылдэмын, кыӵе выль жанръёс кылдэмын. Малы ке шуоно, улон воштӥське, литература вылэ но со шӧдӥськытэк уг кыльы. Соин ик тӥни сыӵе паськыт учкыны малпамы та югдурез. Туала вакыт понна шумпотэ котырес ӝӧк сьӧрын кенешонлэн валтӥсь докладчикез, тодосчи Виктор Шибанов. Та дыре пӧртэм жанръёсын пӧртэм утчанъёс мыно, шуэ со. Бадӟым романъёс али малы ке но туж ик кулэ ӧвӧл, бадӟым поэмаос сямен ик соослэсь кужымзэс вошто яке, шуом, сюжетъёс лирической, яке повесть солэсь интызэ басьтыны кутскиз. Ну, яркыт азинске мемуарный тодэ ваёнъёс тема, яркыт мынэ фэнтези. Виктор Шибанов вера, шумпотто егитъёс. Азьло аръёсы соос тросгес кылбуръёс бордын ужало вал ке, али прозалэсь но уг кышкало. Мария Васильевалы нош сюлэмызъя кылбурет ик. Гожъяськись егитъёс пӧлы солэн нимыз пыриз ни, кылбуръёсыз пӧртэм бичетъёсын печатламын. Гожъясько адями сярысь, гожъясько, дауртӥсько философствовать карыны, мыным туж кельше адямиослэн взаимоотношенизы сярысь гожъяны. Ну, со вот мыным матын. Каждый кылбурам, малпасько, кыӵе ке но, кызьы шуод сое, кыӵе ке но мораль кылдытыны. Пӧрмея уг-а, уг тодӥськы, дышетскисько гинэ. Туала удмурт литература вамыштэ улонэн ӵош. Вань шедьтонъёс, соос узырмыто. Вань ыштонъёс, соос одӥг интыен сылыны уг сёто, азьлане сюресмыто. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Москваысь выль вормонэн. Телеканалмылэсь кык проектъёссэ «СМИротворец» огъяроссия вожвылъяськонын вылӥ дунъязы. «Шудон корка» но «Огыр-бугыр» программаос кыкетӥ инты басьтӥзы. Вормон дуно, уго та конкурсэ быдэс Россиысь журналистъёслэн 10 сюрс котыр ужъёссы келямын вал. Телерадиокомпания «Удмуртия», город Ижевск. «Шудон корка» но «Огыр-бугыр» программаос нылпиослы но егитъёслы сӥзем ӵектосъёсъя номинациын кыкетӥ инты басьтӥзы. Москвае ӧтемын вал быдэс Россиысь «СМИротворец» конкурсын финалэ потэмъёс. Соос пӧлын Вероника Ваулина но. Куинь нунал ӵоже кыстӥськем медиафорумын журналистъёслы бадӟым но мур пуштросо ужрадъёс малпамын вал. «СМИротворец» конкурс сӥземын пӧртэм выжы калыкъёсын тодматонлы, кылэз азинтонлы, калык кусыпъёсты юнматонлы. Туэ Россия вожвылъяськон 11-тӥзэ ортчиз. 10 сюрслэсь ятыр лэземын вал та вожвылъяськонэ ужъёс, сюрслэсь трос пӧртэм огазеяськонъёсысь, телеканалъёсысь, радиоосысь, СМИ-осысь. И туж умой, милемыз дунъязы шуыса, милесьтым ужмес адӟизы шуыса, мар ми ужаськом, тыршиськом, со ваньмыз юнме ӧвӧл. Вожвылъяськонэ Вероника келяз йырси чышкись но арганчи Александр Ашихмин сярысь программазэ. Егит муртэн тодматскон сяна, сое вите тунсыко эксперимент. Саша ыж чышкыны дышетскиз. Программа егитъёслы луонлыкъёс кылдытэ пӧртэм ӧнеръёсын, спорт удысэн тодматскыны. Тунсыко пуштроссэ но аспӧртэм концепцизэ Москваын дунъязы. Егитъёслы сӥзем телепроектлэн та нырысетӥез бадӟым вормонэз ке, «Шудон корка» нылпи программалэн вылӥ данъетъёсыз трос шуыны луоз. «Шудон коркас» «МИРОтворец» вожвылъяськонэ ыстӥз армие келян йылол сярысь программазэ. Алнашысь «Родничок» нылпи садысь покчиос тумошо но быгатыса возьматӥзы удмурт сям-йылолэз. Съёмкае мынӥмы, соку ик мынам со сюлэмам аслым кельшиз вал. Сыӵе тунсыко нылпиос пыр учкыны, мар вашкала сямез возьмато нылпиос шуса. А нылпиос со сыӵе, шуом, фильтр, кудъёсыз уг пӧяло. «Шудон корка» ваньзылы шудыны яра, вань нылпиослы. Соин ик азьланяз ми пӧртэм калыклэн нылпиосынызы но тодматом шуса малпасько. Вераны кулэ, «СМИротворец» огъя Россия вожвылъяськонын «Удмуртия» компанимылэн радио но телепроектъёсыз котькуд ар вормисьёс пӧлын. Кылсярысь, кылем арын «Этника» проект телевидение номинациын кыкетӥ инты басьтӥз. Авторъёс пусъё: вормонъёс выль кужым сёто, выль ужъёслы бурдъято. Светлана Пикулева, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Ӵошатыны луонтэм быдэс дуннеын устоез. Та сярысь верало «Ингур» капеллалэн Эстониын, Венгриын, Финляндиын но мукет кунъёсын басьтэм вормонъёссы. Трос сюресъёс ортчемын, уно данъетъёс басьтэмын 30 ар куспын. Юбилейзэс артистъёс бадӟым концертэн пусйизы. Та дыр ӵоже трос поколениос пиос ортчизы капелла пыр, нош дышетӥсьсы одӥг — Валерий Митрофанов. Художественный руководитель капеллы, заслуженный деятель искусств Российской Федерации и Удмуртской Республики, лауреат Государственной премии Удмуртской Республики Валерий Митрофанов. Туннэ концертлы «Ингур» капелла пӧртэм аръёсы дышетэм кырӟанъёссэ дасяз. 30 ар ӵоже узыр репертуар люкамын. Со капеллалэн кивалтӥсезлэн ужез. Валерий Митрофанов 26-тӥ арзэ хорен кивалтэ. Со вал 16-тӥ сентябре, даже нуналэз тодӥсько, лыктӥ соос доры, шуисько: «Ӟечбуресь, мон тӥляд выль кивалтӥсьты». Соос паймизы, соослы нокин но ӧз на вера вал. Вот озьы тодматским. Валерий Митрофанов бордысен капеллалэн чылкак мукет улонэз кошкиз: гастрольёс, вожвылъяськонъёс, вормонъёс. Были первые поездки за границу, это было, конечно, здорово. И тогда, и он вызывает такой образ, прямо мужик, деревенский мужик, который просто ясно объяснил, что нужно делать. Атай кадь. 10 арысен мон лыктӥ со капеллае. И за границаостӥ ветлыкумы, конечно, ми пичиесь на вал, мамъёс, атайёс дорысен басьтэмын пичи пиналъёс. И атай кадь но улоно, и воргорон кадь но улоно. Кыкетӥ атай, шуом ини. Ну и отын ик дышетӥсь но, отын ик воспитатель, и соин вот озьы ик герӟаським ми, и кусыпмы котьку умой вал пиосын. Потому что соослы именно пиосмурт кулэ. Пиосты будэтыны кулэ, и соосын ужаны кулэ пиосмурт. Со сярысь верало капелла пыр потэм пиослэн анай-атайёссы но. Валерий Яковлевич, конечно, анайзы но, атайзы но соослэн вал. Мон сое туж зол гажасько. Ян бӧрдэм потэ вераку, конечно, пиналъёслы секыт, конечно, гуртын ӧй вал соос. Мӧзмо вал. Вот малы кельше капелла. Верай ни, нырысь вамыш со пиналъёслэн. Отын ик трос навыкъёссэс басьтӥзы, улыны дышизы. 30 ар тырмиз капеллалы, нош куд-ог коллективъёс кылдо но, куашкало но. Нош капелла улэ, выль кырӟанъёсын узырме. Борис Петров, Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын узыр вал туннэ нунал. Выльёсыныз тодматом ик дышем дыре. Ӟеч луэ.